Na tisola va sa n'wina kumbani ya kwini ni tsakisiwa hi ku dlisa vanhu ka festa la koho la muchado ku ve muchado wa koho wo chada mina no cina leyi lava nga ta dya tinyama va phuzani mabyala va tlhela va congratulation se va yo tshama makaya ni hlupheka ni ri wexe ni kala ni mati ya ku hlamba mara va ni ni chadile ni munhu. Inaka vatati mfana wami ni kombela ku rhula vavanuna ni kombela ku rhula vavasati ni kombela ku rhula ko la bandlo ni lava ku mu byela timhaka ni kombela ku rhula vavanuna ni kombela ku rhula vavasati ni kombela ku rhula ko la bandlo ni lava ku mu byela timhaka. Mina vito manitiva la xilungu ni rephila boy kambe lava ntivaka va ni vitana hosi ya muganga. Mina vito manitiva la xilungu ni rephila boy kambe lava ntivaka va ni vitana hosi ya muganga. Me ni tsundzuka siku rin'wanyana ni fonela mhani wa mina ni ku mhani ni kumile ntombi ni lava ku yi chada mama. Ni tsundzuka siku rin'wanyana ni fonela mhani wa mina ni ku mhani ni kumile ntombi ni lava ku yi chada mamana. Hi loko a ni vutisa mamana u mu dyondzile rihanyo ra yena ni ku ina manano i ntombi ya masula ni nga yi kuma. Hi loko a ni vutisa manana u mu dyondzile rihanyo ra yena ni ku ina manano i ntombi ya masula ni nga yi kuma. Ku lunghise muchajo ku vitiwa padre se ku rhambiwa vo Mr Bow va vuya va ta chaya tingoma va ku ni ta fana wena murhandziwa. Ku lunghise muchajo ku vitiwa padre se ku rhambiwa vo Mr Bow va vuya va ta chaya tingoma va ku ni ta fana wena murhandziwa ni ta fana wena murhandziwa ni ta fana wena murhandziwa ni ta fana wena sithandwa sami ni ta fana wena murhandziwa ni ta fana wena murhandziwa ni ta fana wena murhandziwa ni ta fana wena sithandwa sami ni ta fana wena murhandziwa. A ku dyiwa ku dyiwile ku tlhela se ku phuziwa ni mabyala kambe a nyamuntlha vavanuna mina na yi cina ruvuruvu ni le a ku dyiwa ku dyiwile ku tlhela se ku phuziwa ni mabyala kambe a nyamuntlha vavanuna mina na yi cina ruvuruvu. Loyi wansati wa ni rhuketela a ni vita hi mavito ya ku tala va bhizinya se va tshama va ni hleka a vutomi ni le hanyaka tikweni ni n'wi nyika minawu wo khola ni khoma hi seni wo yalo gaso ta yingisa mani nkatanga kunumuzane hi mina la mutini ni kumbuka marito ya kokwani loko se a tshama a ni byela a ku muchadi wu fana ni nkatula loko xava ya yi kuluva bava u ta famba ku vava xitaratini loko xava ya yitsongo naswona u ta huma mathuthumba ka nenge. Mhaka leyi dyondzisa hina vavanuna ni vavasati leswaku loko hi la ku langa loko u ri wansati u nga langi wanuna hi ku vona timovha na we wanuna u nga langi wansati hi ku vona a bodi hikuva ne sempre me la sia grande come si sozinho madala u ta twa ku vava. Ni ri chele kholi ka mhani ni n'wi byela na ni rila ni ku mikheto ya mina mama i ni nghenise ka makanya. Ni ri chele kholi ka mhani ni n'wi byela na ni rila ni ku mikheto ya mina mama i ni nghenise ka makanya. A mikheto ya mina mama i ni nghenise ka makanya. A mikheto ya mina mama i ni nghenise ka makanya. Ni le mina no tifosa na swilavo i ni nghenise ka makanya. A ni gwenti vutomi la ku tani i ni nghenise ka ma hey. Na va navela lava va nga dyeko va tlhela va huma hi swona hi lavaya va yo tshama ka manono kambe mina ni yo boroka makaya. Na va navela lava va nga dyeko va tlhela va huma hi swona hi lavaya va yo tshama ka manono kambe mina ni yo boroka makaya. Na va navela lava va nga dyeka va tlhela va huma hi swona hi lavaya va yo tshama ka. manono kambe mina ni yo boroka makani. A mikheto ya mina vasangwini i ni nghenise ka makani. A mikheto ya mina vanduweni i ni nghenise ka hey. A mikheto ya mina baba i ni nghenise ka makani. A mikheto ya mina vasangwini i ni nghenise ka makani. A mikheto ya mina vanduweni i ni nghenise ka makani. A mikheto ya mina baba i ni nghenise ka makani.